Tikulandireni omvera kulikonse kumene muli ku nthawi ino ya kumadzulo. Chotero mumve kulandiridwa. Ndithu tabwera nawonso umboni umene tikufuna timve kuchokera kwa m'bale Mr. Twaibu. Chotero tipemphe Mulungu akhale nafe pakati pathu. Muli ndine Evangelist John Chibanda wanuwanu. Chotero tiye tiyambeni kumva kunena kuti mu tsiku la lero timva zotani. Amen, mpingo. Madzulo ano tikhalanso ndi nthawi komanso maola amene tikhale tikuphunzira njira imodzi mwa njira zingapo zimene mdierekezi amagwirira ntchito zake ku dziko lino lapansi. Chinthu choyamba, tiyenera kudziwa kuti chipambano chathu cha ife ana a Mulungu chagona mwa Mulungu wathu komanso mwana wake Yesu Khristu, ndipo timagonjetsa ku dziko lapansi chifukwa iyeyu anatipasa ife mphamvu zoti tigonjetsere. Komano mchikhalidwe cha mdierekezi, maso ake ndi pulani yake akamayang'ana, amayang'ana pa ana a Mulungu ndi cholinga choti ana a Mulunguwo awagwetse. Chipembedzo cha Satana chikamanena zomugwetsa munthu, amanena kumuphonyetsa kulowa kumwamba, kumulepheretsa kukakumana ndi Mbuye amene ndi Mbuye wa moyo wa munthu komanso Mbuye wa dziko lonse lapansi, kumkanikitsa kuti asakapezeke nawo mu ufumu wa Mulungu. Choncho Satana waika maziko ku dziko lapansi ndi kuyikanso njira ku dziko lapansi zoti apeze njira ina kapena njira inayi yoti akalepheretse munthu kulowa mu ufumu wa Mulungu. Mmene ziwanda pamodzi ndi tate wawo Lucifer amagwirira ntchito yawo ku dziko lapansi, ali ndi mapulani ndi kayendetsedwe ka boma lake akamayang'ana za mpingo wa Mulungu ku dziko lapansi. Njira zambiri zimene ziwanda kapena kuti Satana mdierekezi amatsata, samangopanga chisawawa kapena kungopangapo asadayambe walingalira kuti kodi ntchito zanga ndikafuna kugwira ndigwira bwanji. Ifenso ngati ana a Mulungu tikufunika kuti mwakuthandizidwa ndi Ambuye tiyambe kumadziwa njira zimene Satanayi amagwiritsa ntchito. Lerolo madzulo ano ndikadakonda kuti tiphunzire ndi kudziwa kuopsa kwa usiku mu ufumu wa Satana mdierekezi. Nthawi zambiri mpingo ku dziko lapansi tikamauona usiku timaganiza kuti basi, maola akwana oti tigone, mmawa kutaninso? Kuchenso. Komano mwa maganizo ngati amenewa anthu ambiri opemphera tavulala, mipingo yagwa, mabanja asweka, ntchito za anthu zawonongeka, bizinesi zasokonekera, mgwirizano wawonongeka, tsogolo la anthu ambirimbiri laphwanyika. Mu dongosolo la chipembedzo cha Satana, malo amene amadalira, nyengo, maola amene Satana amadalira, amadalira kwambiri usiku. Masana zinthu zikamativuta, amakhala kuti usiku ndi umene iyeyi wagwira kale ntchito yake. Nayenso Satana mdierekezi powuzindikira kuti usikuwu ndi wofunika kwambiri kwa ife, anagawa magulu a ziwanda ndi kusankhamo atsogoleri m'magulu a ziwandamo amene amawatcha kuti akalonga. Chifukwa chani? Amafuna kuupanga usiku kukhala nthawi yake yopambana kwambiri. Timalephera anthu nthawi zina pogona, mapempheredwe athu, machitidwe athu amakhala ozizira kwambiri poganiza kuti ah, ndi usiku basi tikugona. Koma okondedwa, usiku ndi pamene tsiku la mdierekezi limayamba, kotero kuti chisangalalo chawo chonse chimachitika usiku, chigonjetso chawo chonse chimachitika usiku. Ndiye mu usikumo zimene adapanga ndi kusankha akalonga oti adziyang'anira usikuwo. Tikamangoganizira chabe nkhani yokhuzana ndi usiku, makosana, usiku ndi woopsa. Nayenso ngakhale Mulungu Mukawerenga m'Baibulo ndi kuzisata Baibulo, zozizwa zimene mungawerenge zimene zili zikuluzikulu zimene Baibulo Mulungu adazipanga zokwana 12, zozizwa zonsezo Mulungu adazipanga usiku. Kumbukirani kuti ngakhale chozizwa choposa chilichonse ku dziko lapansi chimene sichidzachitikaponso mpaka tikalowa kumwamba, kutuluka kwa mpingo mu dziko lacha la Igupto, kumbukirani anatuluka usiku. So usiku ndi chinthu chopambana kwambiri kwa Mulungu, ndi nthawinso imene Mulunguyo amateteza ana ache. Nayenso usikuwo sagona. Baibulo likuti iyeyo sata saozera, diso lache limayang'anisisa kuti pakati pa usiku agwire ntchito zoyenera kuti chipambano nachonso chipezeke. Koma chinthu ichi tichidziwe madzulo ano nchakuti Satana mdierekezi ntchito zake amakonda kugwira kwambiri usiku, ndipo usikuwo sadasiyire tiziwanda ting'onoting'ono kuli timabebe mu ufumu wa mdierekezi, tosalongosoka, tiziwanda tawamba tija. Yobu akuti timangoyendayenda, tilibe mapologalamu, amangoyendayenda chisawawa. Atha kupezeka pano, tikunena pano, atha kupezeka ku getiko, alibe zochita, kungounjikana mulundu. Mukamasegula geti basi kuthawa, kukhalapo basi, alibe chochita chilichonse, alibe pologalamu, mabebe. Koma achaini ake eni eni amenenso amawadalira kuti ife ndiye tigwira ntchito yathu usikuwo, amenewa ndi amene ndikufuna kuti usiku uno, nthawi ino, nyengo ino tiwaphunzire kuti dziko limve, ifenso abale timvenso kuti usiku ndi woopsa kwambiri, tisamautenge ngati ndi wongogona. Tamvera, mdierekezi mapulani ake mmene adawayalira, usiku adaupereka m'manja mwa akalonga okwana pafupifupi 7. Ndiye pa nthawi ino, usiku uno, tiphunzira ntchito za akalonga 7 wo, kuti kodi akalonga amenewa amagwira ntchito yawo motani pa mitima ya anthu pofuna kuyendesa boma la mdierekezi, chifukwa usiku ndi umene amaphika zonse zovuta za mawa. Apa chonchi, omwalira mawa akualemba lero, amene atawachose magazi mawa akualemba lero, mabanja amene ati athe mawa akualemba lero, ndewu za mawa mpulogalamu yake akupanga cha akupanga lero. Ali chire pamenepa, akudziwiratu kuti mawa zizayambira apo. Kukamacha mmawa akhala kuti mapulogalamu wayamba kale kwachita fit m'maganizo mwanu, mwa inuyo, mubongo mwanu. A ine lero mmene ndikuchoka apa, uyu asanditopese mawa. Lero lopobwerera ndibwera 6 koloko ya madzulo, asanditopese pantundatunda. Ungoganiza kuti asanditopese basi. Wakonza kale pologalamu yoti 8 koloko ikamakwana ya madzulo mawa, anthu amenewa pazakhale zibagera. Pulani yake amayipanga cha usiku. Choncho ife ngati ana a Mulungu tikufunika kuzidziwa kuti kodi madzulo tikamagona mapemphero athu adzikhala olimba bwanji, chifukwa usiku ndi woopsa. Zimavuta chifukwa usiku anthu takhala tikuderera kuona ngati wawamba, umene tafika pa point yakuti ngakhale kupemphera timapemphera titavula kale. Azimayi tasala ndi mahafu, azibambo mabokisala basi, tikuti tendizikata tendizikapemphera, kuziona ngati zophweka kuti tikangoti ame tagona basopu, chifukwa usiku makosanawa amakhala akuyiyamba ntchito. Kodi zikumveka zimenezi? So makosana, usiku uno, madzulo ano, nthawi ino, tentimvanechi chinthu choyambirira. Usikuwu makosanawa ali ndi akalonga amene amatumiza. Koma tisadapite konseko, mundilole kuti pakanthawi kanoka tiwerenge kaye Masalimo 91, vesi yake ya namba 5 mpaka na vesi yake ya namba 7, uku tikukonzekera kulowaso mu chapitala cha Exodo, tisadafike polongosola akalonga amene amatumidwa kukagwira ntchito usiku, amene amaupanga usikuwo kukhala woopsa. Buku la Masalimo likuoneka ngati akutipasa chithunzithunzi cha makosana amenewa, koma mwa njira yotere. Werenga, m'bale wanga. Masalimo chapter 91, verse number 5 mpaka 7. Verse number 5: Sunaopa choopsa cha usiku, kapena muvi wopita usana, verse number 6, kapena muliri woyenda mu mdima, kapena chiwonongeko chikuthera usana. Verse number 7: Pambali pako suzagwa 1,000 ndi 10,000 pa zana la manja lako. Ameni, ameni. Polongosola nkhani yomweyi, kundithirira umboni m'bale wanga Davide akunena kuti pali mivi yopita masana, ndiye pali muvi opita usiku. Kazikumveka zimenezi? Now, zinthu ziwiri zonsezi mpingo wa Chikhristu ukufunika uzidziwe kuti kodi chishango chimene tingapherere mivi iwiri imene imapita usiku komanso cha masana kuti tipambane, tikayidziwa mivi imeneyi, kumwamba tilowa ngati tikulowa mnyumba mwa kazeni, chifukwa tikhala tili well equipped, tikudziwa zotiphophonyesa kuti ikubwera bwanji. Chifukwa ambiri ali m'mipingo, mayina azipembedzo ali m'mapewa mwathu, tapachikika ndi kuzunzika, mivi ikumabola masana, dzuwa likuswa mtengo ndikumatilasa mivi. Mivi ikumabwera m'mabedi mwathu titagona, tikupumula, tapanga zonse, tawerengera, tadziwa chimene chachitika tsiku limenelo, mtambasalale zayenda bwino kapena sizinayenda bwino, pokagona kuzitenga ngati kuti hi basi, zinazo mmawa, ndikuutenga ngati opanda ntchito, mivi ndikumabwera ndikutilasa pakati pa usiku. So mdierekezi iye amagwira ntchito zake usiku ndi masana. Kodi zikumveka zimenezi, wakondedwa? Tiye tidziwe kunena kuti pokhala mu nthawi ino, chipembedzo cha Satana sichigonayi, chifukwa chili ni mivi yake. Ndiye apa ndikufuna ndiyambe kukutchulirani mayina akalonga amene amagwiriza mivi ya usiku. Amen. Mu ufumu wa makosana amenewa alimo 7 amene Lucifera adawasankha. Lucifera adasankha makosana amenewa kuti adzimuthandiza kugonjetsa pakati pa usiku. Kachikumveka chimenechi? Ndiye kalonga namba 1 amene amathandizira ntchito imeneyi usiku amatchedwa kuti Mikagodi. Kalonga ameneyi otchedwa kuti Mikagodi payekha amayang'anira maregion 46. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye kuti malilongwe, Mzuzu, Lilongwe, Mzuzu, Lilongwe, Mzuzu, Blantyre, Lilongwe, Mzuzu, Blantyre, mwawerenge malilongwe, Mzuzu, Blantyre, oyang'anira ndi akwananga 46 yekha. Koma pambuyo pamene ingati kalonga ali ndi anyamata, amayenda ndi anyamata 12 miliyoni yekha amene amawatumiza ku dziko lapansi. Pamene akondepo akagwere pati pamenepo, akasokoneze pamenepo. Ndi wachabe, chifukwa ndi kalonga amene nthawi zonse maso ake amayang'anayang'ana nyumba mmene muli mtendere wa Mulungu. Okondedwa, usiku umene mkulu ameneyi akanyamula mivi yake kuyamba kupita, ntchito namba 1 imene mkulu ameneyi amagwira, amaletsa nthawi zonse akakhala pamenepopo. Ntchito yake iyeyi ndi kuletsa zinthu zabwino zisapite kwa ana a Mulungu. Kazikumveka zimenezi? Simungapeze chinthu chabwino chimene Mulungu akufuna kuchipereka, ndipo simungachilandire mwaulere, chifukwa anyamatawa otchedwa kuti Mikagodi amene akuyang'anira ma region 46, ntchito yake ndi kuyenda mu nyumba za anthu kukaletsa zabwino zimene mukuyenera kuti muzilandire, kotero kuti anthu ambiri akusausika masana, kukacha mmamawa zimene zinafunika kuti zibwere zimayima, chifukwa choti Mikagodi anabwera mnyumba mwanu ndi kukubolani nawo ni muvi oletsa kuti chimene munafuna musachilandire. Koma okondedwa, ndimafuna ndikutsimikizireni kuti usiku wa lero ndi usiku umene Mulungu waupatula mwapaderadera. Akufuna kuti inu ndi ine lero tipeze zinthu zabwino zokhazikika kuchoka kwa Mulungu. Ameni mpingo, ameni mpingo. Tisachite mantha, koma tikhale ndi chidwi kumvesera. Ameni mpingo. So ziwanda zimenezi, kapena kuti kalonga ameneyi otchedwa kuti Mikagodi, ntchito yake ndi kuletsa. Koma munimvese pano, samangopita kukaletsa khomo lililonse, koma ngati khomolo Anthu muli pa khomonu mumatchula Yesu, mukamagwada mumampembeza nda Yesu. Iye amayang'ana kwambiri mawu. Pamene pandikufuna pamveke bwino, pamveke motere: dzina lakuti Yesu Khristu, mukamayang'anizana ndi chipembedzo cha Satana, palokha dzinali nkaudani ndithu, kotero kuti limatha kungokubweretserani mavuto dzinali pa moyo wanu, pamene inuyo simupindula nalo dzinalo, chifukwa ino dzinali mukulitchula mwawamba, mwapamwambamwamba. Mukungolitchula chifukwa choti makolo, abambo, amayi anali a 7, makolo, abambo, amayi anali a CCAP. Ndiye ku CCAP Yesu amata amatchulidwa basi, ndiye mumangotchula. Koma mukamangotchula patu, olo muli wochimwa, koma mukungotchula kokha, mumakhala kuti mwapalamula department ya ma legion 46 ya Mika God. Ndiye kuti ikubwera kuzakuzunzani, kotero kuti Akhristu ambiri ongotchulapo Yesu akuzunzika masanawa, kuzunzikira za eni, apalapatika, komanso ufumu wa Mulungu sakataniso, sakalowa, chifukwa ni ochimwa. Anthuwo sakhulupirira Mulungu, koma amangonama basi. "Ah, Yesu basi, ah, koma pali Yesu pamenepa zikuoneka ngati zilibe Yesu mkati." Basi, kumangotchula chisa, kungontchula, kuona ngati kuti ndika slogan kena kache kuti kukhoza mangokata kukumangokatchula. Ukamakatchula ukudzipalamulirabe mulandu, usauka kopsa, chifukwa Mika God sakusiya zabwino, sizikuta sizikupeza, chifukwa pakamwa pako pamatchula benda Yesu. Amen, mpingo. So chiwanda zimenezi ntchito yake ndi kuletsa zabwino zisapite kwanda kwa ana a Mulungu. Amen, mpingo. Amen, mpingo. Koma tiyeni tikhulupirire kunena kuti ifeyo tili ndi dzina la Yesu. Kazi kumveka zimenezi? Tili ndi dzina landa la Yesu limene lingatithandize ife. Koma pamene tikuganizira zakuti tili ndi dzina la Yesu, ndimafuna ndiwonjezere magwiridwe abwino a ntchito a ziwanda zimenezi, ukaswiri wawo, kuti mwina timvesese bwinobwino. Makosana amenewa, mmene amagwirira ntchito, amayima ngati ma bodyguard okuteteza nda iweyo, koma kukuteteza kuti usapeze chacha zabwino. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi chifukwa chake, okondedwa, mukaziona zo zabwino mukusemphana nazo chisawawa, moyo weniweni wokhulupirika mukusemphana nazo chisawawa, muzindikire kunena kuti usiku wa ine sunali wabwino, Mika God wandita wandipeza. Kodi zikumveka zimenezi? Amatuma ziwanda zimenezi muzigawo za usiku kuti zitivutise. Choncho usiku ndi woopsa kwambiri. Amen, mpingo. Namba 2, usiku umenewu amatumanso mkulu wina amene amatchedwa kuti Zenaya. Kazi kumveka zimenezi? Zenayayu ntchito yake ndi kuletsa kuti munthu asamasulidwe. Pamene papamveke bwino, Chizungu ndechimveke bwino: kumuletsa munthu kuti asapeze deliverance. Kazi kumveka zimenezi? Anthu ambiri tili m'matchalichi, koma mpaka pano timageyabe, no deliverance. Kodi zikumveka zimenezi? Anthu ambiri ali m'matchalichi, koma mpaka pano amadwalabe matenda omwewo achizimayi, koma abunomo akukanika kuta kumasuka. Koma zikumveka zimenezi? Chifukwa chani? Zenaya amaletsa kuti ngakhale muli pa Mulungu, koma amalimba mtima ndi kukuletsani kuti deliverance isata isachitike. Chimene adakupachikani makolo anucho kuti uyu sazakwatiwa, chintanda chimenecho udasenzacho, Zenaya ndi amene amachipanga kuti chidzioneka chopepukako. Iweyo sama ayi, basi, ngati ndinendeka asisi angaso nawo sadali mmamuna, ngati kuntundu kwathutu mmene kulili kwathu apa banja ndi anti okha, ife tonse ukunyadira mesa ndi Zenaya wakusenzesa, ukukanika kuta. Ndi anthu ayenda pulofeti pa pulofeti wina, ndege ku ndege ina, kukafunafuna madzi ku madzi ena, mafuta ku mafuta ena, mchenga ku mchenga wina, mchere ku mchere wina, kusata anointing kuti amasuke, koma sadata sadamasuke. Chifukwa chani? Sadaziwe kuti Zenaya anabwera usiku kudzawononga. Makosana, mvesesani. Nthawi imene tinali ku chipembedzo cha satanic, ife sitimadabwa ayi, chifukwa ngakhale fungo limamveka chama past 4 kuti dziko likuda tsopano, makosana abwera kuzagwira cha kuzagwira ntchito. Ngakhale zochitika kanthawi kamene kaka zimakhala zobalalika kwambiri. Iwenso lokuyenda pa msewu 4 kufika 6, mutu umakhala usakuta usakugwiranso bwinobwino. Chifukwa chani? Chipani chosausa kwambiri chikutsika kuti chizakhale pa duty madzulo. Kodi zikumveka zimenezi, wokondedwa? Tisamaganize kuti dziko likuyenda chimozimozi ngati mmene inu ndine tikuta tikuganizira. Dziko labalalika, lapombonezeka. Chifukwa chani? Satana ndiyerekezi pamene akuyembekezera kuzakhazikisa ufumu wake woti alamulire in full force, zaka zikungobwera zi 2030 kupita uko, pamene tikuyamba kulowa mu new world order, iyeyi wayamba kale zaka zonse zakumbuyozi kupana ndi kupanikiza anthu kuti alephere kulowa mu ufumu wa Mulungu, akhale mamembala ake, atasenzesa zinthu zimene munthu akukanika kumasuka nazo. Iyeyi amaletsa. Kodi zikumveka zimenezi? Mungagwade tsiku lina mukupemphera kuti, "Ambuye, ndithandizeni, ndavutika chakuti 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 chakuti." Mukumapemphera, mukumapemphera, koma tsopano pemphero lija lili pakati, mumamva mu ubongo mwanu akukuwuzani kuti, zinazi ingonsiyira Mulungu." Kumamva iweyo akundiletsatu wina wake, basi uliona kuti pemphero lija lachoka pakulimbika mtima paja, basi langofika no pakamwa, likungotulukano ngati nthano. "Hey, Ambuye, ineyo kwatiwo." Basi zopanda mutu, kulankhula kolimbika mtima mmalankhula kuja kwata kwachoka, chifukwa iyeyi ndi defender wamkulu kwambiri oletsa kuti munthu asata asamasuke. Okondedwa, ndikunena kuti madzulo ano, paliponse pamene munthu amve zinthu izi, kumwamba kuli Mulungu. Ngati ine ndili pano ndikulankhula, ndidagonjetsa akalonga amenewa chifukwa cha Yesu. Choncho ndizotheka munthu kupulumuka, kumasuka vuto la mtundu uliwonse limene layenda chibadwa, layenda ku mtundu, layenda momabwerezabwereza. Amenewa azenayawa ndi amene amabweresa matenda apamwezi, matenda apachaka, matenda a season. Akulu ake ndi ati? Ndi amenewa. Kodi zikumveka izi? Mutu mawa pa 5 pokapoka nimamva chobaya, pa 10 pokapoka nimapanga zakuti, pa 8 pokapoka nimapanga chakuti, pa chaka pokapoka. Simunamasulidwe chifukwa choti zenaya amachinjiriza kuti iniyo musapeze cha chipulumutso chanu. Koma okondedwa, Yesu Khristu alibe sankhu, ndi wamphamvu, ndi wokwanira, ndi woposa mphamvu ziti zimene fa. Iye akunena kuti kumwamba ndi dziko lapansi mphamvu zonse zapasidwa kwanda kwa ine. Ndi chifukwa chake, okondedwa, tikufunika kudziwa nawo chinsinsi chogonjesera anthu amenewa chagona apapa. Ndi ziwanda zimene zimapezera advantage chifukwa cha umbuli wanu. Kazi kumveka zimenezi? Chifukwa cha chani chanu? Cha umbuli wanu. Ndiye lero Mulungu akufuna titsekule cha maso kuti titani? Anthufe tione. Ameni mpingo? Motani? Timve ichi. Mwandiona ine ndabwera ku nyumba kuno, zikumveka eti? Mwandiona nkhope yanga, Twaibu uja ndi ndani? Ndi ine. Ndiye tigone usiku, ine ndapita. Pakati pa usiku mumva kuti kakalakakalakala, kwabwera wanda wakuba. Musunzumira pacha pa windo, mundiona kuti anda aTwaibu, mukuwa, "Ah, wakuba, aTwaibu afuna kutibera." Kodi zikumveka zimenezi? Ndithawa. Mwandimva eti? Mukakalakala cha mafiri, pabweranso cha wakuba wina. Musunzumira, simumuziwa, mungokuwa kuti wakubayo. Ndili ndi funso: kuthawa kwawirife tifanana? Amene mwanditchula zinane, ikamakwana 6 koloko ndili kusidya kwa Makanjira, koma musanantchuleyi 7 koloko abwera. Timamva mmakuwa, "Kunabwera akuba," chifukwa simunanta simuna. Chinsinsi cha umboni uwu, cha phunziro ili, ndi chakuti mayina ndi kuatchulawa muzasunga kuti pamene mukupemphera muzatchula cha mayinawo, muzatchula zina. Ameni mpingo? Ndiye ndatchula Zenaya, ndatchulanso ndani pano? Mikagodi. Kodi zikumveka zimenezi? Ndiye kuti pamene mukupemphera Ndi mavuto amgonagona amene mwalephera kumasuka nawo kwa nthawi. Oletsa ndi nda? Ndi Zenaya. Ndiye muzimuuza mukagwada pansipo kuti, "Iwe Zenaya, inde kwathu munthu sadakwatiwepo, koma ine Zenaya choka, ine langa wiki yamawa ndikulowa." Kodi zikumveka zimenezi? Tili limodzi kodi? Ndikudziwa kuti nthenda iyi chaka ndi chaka mwana uyu amakomoka. Umasunga zimenezi ndinda? Ndiwe ndi amene ukukanikisa mwana ikuta. Koma iwe Zenaya, ndakudziwa iwe, dzina lako ndiwe nda? Zenaya. Oletsa kumasuka athawa, koma kungoti, "Chiwanda, muzina la Yesu choka!" Chiwanda ndani? Chiwanda chake ndani? Sanatiziwe, sanatiziwe, amangozungulira kuseri kwacha kwa nyumba. Mama mwaona taniso abweranso. Kodi zikumveka zimenezi? So ameneyu ndi namba 3. Namba 2, ndiye tibwere pa namba 3. Ameni mpingo, ameni. Mkulu ameneyi wachitatuyi dzina lake ndi Babula. Kodi zikumveka izi? Zikumveka izi? So mungakhale mulendo kwa ine, ndikukumbutseni chifukwa mungayiwale audio yoyamba. Kazikumveka zimenezo? Mungayiwale umboni wota oyamba uja. Ndiye ndikukumbutseni, ndidakufotokozerani kuti ndikhale 33 degree, ndikhale sulutani, pali zimene umayenera kuziloweza ndi kuzita. Ndiye ndidafotokoza za mikanda ya zipembedzo zinga zitatu. Mukukumbukira nthawi imeneyi? Ndiye ndinati mikandayi imayimira mayina acha aziwanda. Ena mwa mayina ndikuatchulawa ndikuachosa kucha. Kodi zikumveka zimenezi? Kotero kuti Babulayi ndi mkanda nambala 9 pa kolona wa Katolika. Kodi zikumveka zimenezi makusana? Ameni mpingo, ameni mpingo. Amantani naye Akatolika awo akagwira mkandawo ndikufuna kugwira ntchito ndi Babula namba 9, amachita naye bwa? Ntchito ya Babula ameneyi, amasokoneza chiyanjano cha anthu. Kodi zikumveka zimenezi? Kodi tili limodzi? Lerolo atsikana abwerera mmakomo, mabanja anata anatha. Ndi ndani mkulu wake? Babula. Ntchito yake ndi kupasula cha mabanja, ziyanjano kuta kuswa. Pamene mukumvana honey honey, iye amabweresapo mchere kapena sabula pakatipo, uhoney uja uta uthe. Amene ndi amene amataya mahoney mmakomo mwathu. Ntchito yake ndi kuchosa cha malavulavu mkomo mwathu, mukhale chidani. Iyeyi ndi wachabe kwambiri chifukwa ntchito yake ndi kuthesa cha chiyanjano. Kodi zikumveka zimenezi? Koma chiyanjanocho chimatha cha usiku. Amayenda Babula waya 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 waya, chama 4, chama 6, 8 koloko wafika ku nyumba. Mukugona, iye wakhala poteropo. Zikumveka zimenezi? Muvi wake opita usiku taupeza pa Masalimo 91 uli cha uli m'manja, ndi amasankha ophweka ndi uti. Oho, amene anabadwa ndi ziwanda za kwawo zokwiya msanga ndi mamunayo. Ndiye pano ndichite ndinda ndi amene basi amabwera ndi muvi wake, basi phwi, wata wabaya, akugwiriziza kuusiya pati pomwepo, osachoka basi chitulo grrr, grrr, grrr. Kodi zikumveka zimenezi? Basi nthawi yomweyo pa akukubweresera kanema, madamu aja basi waya waya waya, akuyenda pansewu, basi ayima ndi mnyamata wa njinga. Akupasana nambala, malototu. Basi pa wachokapo mmene uti ngoti tula chama 11 koloko. "Koma amayi aucheni, koma mukuyenda bwinobwino?" "Ndayenda nthawi yanji? Usiku tabwerera limodzi, ndayendanso usiku ta 11 kolokoyi. Ine simukuyenda bwino." Basi kucha mmawa ngati zatha, akamapita kumene ati akakhaleko, wathesa pamenepo, wabaya pamenepo, wayika poison. Akamabwera madzulo, statement zatani? Zasintha. Ngati sasintha, chimene angopanga nchoti, "Ah, mtsikana ujayi ndikampanga hi, amapanga mahi kawiri, kuli bwino ndingofunsira nda." Kodi zikumveka zimenezi? Basi nthawi imene ndi Babula, ntchito yake ndi kuthesa cha chiyanjano. Kodi zikumveka zimenezi makosana? Mukuganiza kuti Babula timusiye choncho osampitisa kwa Mulungu, tizikhala chonchi, maudani chonchi, umbeta chonchi, anthu tinali kale m'mabanja? Ndi zabwino ngati anthu kusokonezeka zochita. Zinthu sizikuyenda ku dziko lapansi chifukwa akalonga awa akugwira ntchito yosokoneza kwambiri ku dziko lacha lapansi. Ameni mpingo. Choncho ziwanda zimenezi ndi zachabe kwambiri. Tatenti taona ni malemba kuchoka m'buku la Machitidwe chapter number 4, muziwerenga 1, 2 mpaka 3. Amasokoneza chiyanjano. Verse number 1. Koma mmene anali kukhala ndi anthu, ansembe ndi mdindo wa kukachisi ndi Asaduki anadzako. Verse number 2. Ovutika mtima chifukwa anaphunzitsa anthuwo, nalalikira mwa Yesu kuuka kwa akufa. Verse number 3. Ndipo anawathira manja nawayika m'ndende kufikira mmawa, pakuti pamadzulo pamenepo. Ameni. Amen. Kodi zikumveka izi? Anyamatawa anali mchiyanjano chonyemerana mkate wa Mulungu. Kazikumveka izi? Babula madzulo wakalowa mwa Saduki, waya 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 kupita kumene kunali cha kunali chiyanjano. Kodi zikumveka zimenezi? Kusunzumira, akumva kuti mkati mwa anthu akuta akuyanjana. Kodi mukundimva, makosana? Ine amasunzumira Satana ndi kudziwa mmene banja lanu limayendera, mmene mumagwirizanirana ndi mmene mumagwirizana chibwenzi chanu ndi nzanu, kaya ndi kuntchito, kaya ndi abale anu, kaya ndi ndani, kaya pamudzi. Waphwanya ziyanjano ameneyi. Lelolo ena kumuzi sata sapita ndi abale awo, sata salankhulana ndi aphwawo enieni, ang'ono awo enieni, anadana, salankhulana, koma anayamwa bere cha limodzi. Ntchito ya Babula ndi kuswa ziyanjano. Amayamba wasunzumira, ndi anasunzumira nkuona kuti ehe, kukatenga Saduki m'manyumba, ati tiyeni tikasokoneze cha chiyanjano. Anyamata akuyanjana, akunyema mkate, kuphunzitsana cha mawu a Mulungu. Baibulo likuti mpa usiku pamenepo anatulukira. Usiku ndi woopsa, ndi akuagwira mpaka kukatsekera cha ndende, kusokoneza cha chiyanjano chimene Mulungu anachiyika kuti chikhalepo. Wokondedwa, tentidziwe kuti mzimu wa Babula wakhala ukuswa chiyanjano. Ngati simukugwirizana ndi anzanu, mudziwe kuti mukufunika deliverance. Kodi zikumveka zimenezo? Mukufunika mamasulidwe, chifukwa chakuti Babula ali pa ino. Ngati nthawi zonse umaona mnzako osafunika, uyuyu uyu ndi wachabe kwambiri, Babula. Kodi zikumveka zimenezi? Amalowesa mzimu onyada pakati pa anthu mukamacheza, ndi cholinga choti aswecha chiyanjano. Wekha kumazimva kuti, "Ah, koma ineyo upamwamba upamwamba pamwamba," kumauona, koma munthu ulibe china chilichonse. Koma akakuvala Babula, kungoziona uchani iweyo upamwamba pamwamba. Ukakhala ndi anzako kumaziona kuti ineyo ndi wapamwamba kwa basi, ndili pano munthu asandita asandigunde. Kukanika kukhala pamodzi kunyema mkate ndi anzako, uzangoziwa kuti munthune Babula wandita wandilowa. Tili nawo azibambo adatikonda tili pa chibwenzi. Kodi zikumveka? Kapena adatikonda chibwenzi chikungoyamba kumene, analowedwa ndi cha ndi Babula. Lero amamva nafe nyasi. Kazikumveka zimenezi? Amamva nafe cha nyasi ndi Babula. Amayipisa munthu, koma ndi akubowa munthu isakuoneka cha sakuoneka bwino. Ntchito yake ndi kuswa cha ndi kuswa ziyanjano. Ameni mpingo. Ameni mpingo. Ambuye akudaliseni. Zimisani kaye katunduyi, tiyambire 1, zingatalike kwambiri. Ayi, tathokoza kwambiri. Tipitiriza kupasirani zambiri maumboni amenewa. Chotero tiyeni akhristu, pamene tikumva zinthu zimenezi, tikhale anthu ochita zimene tikumvazi. Chotero tikupita part 2 ya zimene tikumvera pano. Khalani pompo, Mulungu akudalitseni. Ayi, tithokoze omvera nonse. Pamene tinasiyira, tifuna tiyambirenso kuti timve kunena kuti kodi usiku umenewu tingachite nawo motani. Osayiwala, muli ndine wanuwanu Evangelist John Chibanda. Tiyeni timvesereni mwachidwi kuti m'bale Twaibu atifotokozera bwanji zinthu 4 zimene zasala kuti afotokoze. Zikomo kwambiri. Amen mpingo. Kumbukirani kuti mu phunziro loyamba Timalongosola za Babula ndipo timanena kuti ameneyi tikumtenga pa kolona wa Akatolika pa mkanda nambala 9, ndipo akamugwira kolona ameneyu ndi kugwira mkanda umene wotchedwa Babula, ndiye kuti akutemberera, akupereka kuphwanya, akuwononga. Ngati simunagwirizane pena pake, ngakhale mutakhala kuti muli nzinthu zabwino, akagwira pamenepa ndiye kuti amakhala kuti akukuphwanyirani pa zimene inuyo mumakhala nazo mchiyanjano, chifukwa Babula ntchito yake ndi kuphwanya ziyanjano. Ameni mpingo. Tinawerenga malemba mmene timachoka kwa Babula. Ndimafuna kuti Ambuye atithandize kuti ngati nkotheka tiwonjezere lemba pa Babulayi, tipeze pa 2 Samuel chapter number 17, kuyambira verse number 3 mpaka na verse yake ya number verse number 1 mpaka verse number 3. 2 Samuel chapter number 17, tione kuti kodi Babulayi adataniso apa popherera mphongo kuti mzimu ntchito yake ndi kuphwanya ziyanjano pakati pa anthu. 2 Samuel 17 verse number 1. Ndipo Ahitofeli ananena ndi Abisalomu, "Ndiloleni ndisankhe tsopano anthu 12,000, ndipo ndidzanyamuka usiku omwe uno ndi kulondola Davide." Kodi mukuzimva nkhani zimenezi? Ahitofeli nayenso ndi wansembe mu ufumu wa Davide, koma akutumikira ziwanda zikubwera. Ahitofeli anali munthu wanzeru kwambiri, anali phungu amene amathandiza. Zikakuvutani mumapita ndi amakuwuzani choti muchite, akakupangira. Anali consultant wabodza, consultant okuwuzani mmene mungachitire kuti chinthu china chake chita chisokonekere. Ndiye nkhani yokhuzana Abisalomu ndi mwana wake, anamuwuza ena kuti, aa, kuti iwe udziwe kuti upalamule udani ndi abambo ako, upite kwanda kwa Ahitofeli, akakuuze zota zochita. Nchani chikuchitika pano? Akulowa Babula mwa Ahitofeli. Ahitofeli akumpanga transfer Babulayi kwa Abisalomu kuti akaphwanye chiyanjano chimene chinalipo pakati pa Davide ndi abambo ake. Kazikumveka zimenezi? Abisalomu ndi abambo ake. Kodi zikumveka zimenezi, okondedwa? Koma akuchita nthawi ya Baibulo likutiuza kuti usiku utiwo omwe unowo. Okondedwa, kulikonse kumene tili, tiye tiusamalire usiku, tisautenge ngati ndi wawamba. Zinthu zathu zimabalalika, koma zimabalalika cha usiku. Koma mumve ichi: mukamaziona zinthu zanu zikungosweka, zimati zilumikizika zagwera pa njira, mmati muyanjana zasokonekera. Amene amasokoneza chiyanjano dzina lake ndi nda? Ndi Babula. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni, ameni. Tisamusiye choncho ayi Babulayi, tiye timpezerenso lemba lina, Luka chapter 22 verse number 3. Mzimu udasausa kwambiri. Ndikuti bwanji lemba limenelo? Luka chapter 22 verse number 3. Verse number 3. Ndipo Satana analowa mwa Yudasi wonenedwa Isikarioti, amene anawerengedwa mmodzi wa 12wo. Verse number 4. Ndipo iye anachoka nalankhula ndi ansembe aakulu ndi akazembe mompereka iye kwa iwo. Ndiye tisachedwe, chifukwa ntchito imene inagwirika cha usiku. Koma zikumveka zimenezi? Choncho okondedwa, akalonga awa osokoneza ziyanjano, panali mgwirizano pakati pa Yudasi pamodzi ndi anthu ache onse. Kodi zikumveka zimenezi? Koma Yudasi anata ijeni, Babula anapita ndikukantulutsapo cha mmodzi. Ameni mpingo. Choncho tiye tidziwe kuti tili ndi ziwanda zimene ntchito yake ndi kuphwanya cha ziyanjano. Ngati migwirizano yathu, ngati maubwenzi athu akungosweka wambawamba, mkulu wake ndi nda? Ndi ameneyi. Ameni mpingo. Ndikunena pano anthu ambiri ali pa mavuto, anthu ambiri ali wokha, anthu ambiri akuyenda pa milandu mu mtima, chifukwa chimene anali kuchiyembekezera chabwino chinasokonekera, ubwenzi wawo unata unasokonekera. Chimene chaswesa chibwenzicho, chimene chaswesa chiyanjanocho, sakuchita. Sakuchidziwa. Usiku uno Ambuye akuthandizeni, mugwade pansi ndi kumuwuza Mulungu kuti, "Ambuye, mundimasule ndi kuthamangisa babulayi kuti ine ndibwezeresedwe chiyanjano chimene ndataya." Amene simulankhulana ndi ana anu ndi wachabe. Ameneyi amanchosa munthu m'banja. Alipo anthu, makolo akuzunzika m'mamidzimu, anangobwera babula ndikungopenta chithunzi cholakwika kwa azimayi ako kapena kwa bambo ako kapena basi. Ana akudya bwino mtawuni, koma makolo sawata. Kodi zikumveka zimenezi? Chinasweka chiyanjano chabwinobwino. Ameni mpingo, ameni. Okondedwa, ndimati tiye timuoneni tsopano wa namba 4. Ameni. Amene inso akuchokera pa mkanda wa Katolika, namba 17, zina lake ndi Zeres. Kodi tili limodzi pano? Tili limodzi, okondedwa? Okondedwa, awawa ndi akalonga amene amagwira ntchito cha usiku. Nchifukwa chake usiku pogona tisapemphere mongoyerekeza, chifukwa usiku ndiwota ndi woopsa. Ameni mpingo. Tamverani, Zeresi, ntchito ya Zeresi ndi kupereka zabwino kwa ana a Mulungu ndi cholinga chowakopa kuti achoke pamaso pa Mulungu. Nkhani yosausa, nkhani yovuta kwa basi. Makosana amenewa ndi amene amanyamula zinthu zabwino. Kodi mukundimva ine? Amanyamula zinthu zacha zabwino. Chizindikiro namba 1 kuti iniyo mukufunika deliverance, ndipo Zeres ali ndinda ali ndi namba 1, umalota utakwatiwa kapena kukwatira. Mamunayo ulibe, mkaziyo ulibe, koma kumalota uli pacha uli pa banja. Muzangoziwa kuti munthu une ndacheza ndi Zeresi, ndipo ameneyi pafupi wandikwatira, ndinayi mnyumba muno. Ndi wachabe, koma amabwera ndi zizindikiro. Kodi zikumveka zimenezi? Akulotesa ndi kahandsome kaya ndi kanyamata, kasikana ka beauty, iwe nkumaona koma ndi kansikana kooneka bwino kwambiri ka usiku. Ukwati kucha mmamawa, iweyo kugwada pansi, "Ambuye, mkazi wake azakhale wokongola ngati ndamuona usiku." Koma ukupempha nda Zeresi. Kodi zikumveka zimenezi? Ukufunika deliverance, ukufunika mamasuliro. Ameni mpingo. Nkhani yovuta kwambiri. Amabwera kukuonesera zacha zabwino, amapereka zacha zabwino. Namba 2, umalota uli ndi mwana, ukubereka kamwana kachikhalire, koma chikhalire weyo unabereka kalekale. Mwana wako womaliza chili ndi 12 years, koma lero ndikumalota ukuberekaso cha mukuti mwanayo mukuntenga ku wantchito ya muli phee, musekerera, osakhumudwa kupempha mama kukacha kuti, "Ambuye, ine zaka 21, mwana wina uja chiberekere, panopa wina uja ali 19 years omaliza, uyuyu mukundipasa lero usi akucho ndi uti amene?" Okondedwa, Zeres amabwera ndi maloto, koma abwino okhaokha. Kazikumveka zimenezo? Amabwera ndi maloto, koma acha abwino okhaokha. Mukazayamba kulota zinthu zabwino, muzangoziwa kuti attack yandipeza yanda ya Zeres. Ameni mpingo, ameni mpingo. Kuopsa ndi uku, amakuonesa ni zabwino, koma amakhala akuthamangisa zacha zabwino. Amafuna inuyo muzimva feel at home kuti mawa langa ndilacha ndilabwino, nkumakalamba kukalambira chiyembekezo kuti mawa likhala cha likhala bwino, nkumapezeka kuti mpaka wabwerako kujoniko opanda olo njinga, koma ukumaona zacha zabwino. Kodi zikumveka zimenezi? Zeresi amaonesa zinthu zabwino. Namba 3, ntchito za Zeresi, mumalota mukuuluka. Kodi zikumveka zimene? Kodi zikumveka izi? Umapezeka kuti pamtundatunda aprrr, ukulota ukuta ukuuluka, uli mmalere basi, wa wa ukuuluka mtauni, wa uja ulendo mpaka kulimbi ukuuluka. Amakwe iwe, iwe sungadabwe, ukuuluka kuchoka kuno kunyambadwe mpaka ukafika kulimbi uli ndicha Zeresi. Ameneyo ndi Zeresi. Zimangoziko munthune ndili pacha pamasauso. Anthu ambiri akuzunzika, ambiri akuta akuvutika. Kodi zikumveka zimenezi? Now, maloto ngati amenewa amakupangisa kuti munthu uyambe kumakhala pamodzimodzi, ndipo ambiri amene amalota akuuluka sagonjetsa. Kodi zikumveka zimenezi? Umakhala pacha pamodzimodzi, ungodziwa kuti ndagwidwa ndi mzimu wa pamodzimodzi. Satana angofuna zindinamiza kuti ndipeza zacha, ndipeza zabwino. Kodi zikumveka zimenezi? Mukazayamba kulota zimenezi, muzangodziwa kuti Zeresi ndayamba kucheza naye. Kodi chimachitika ndi chani, okondedwa? Mu ufumu wa Satana, ziwanda zimenezi ndi zimene timacheza nazo ndi kumazituma zizikasokoneza, zizibweresa umphawi, madolo tizioneka tokha ku dziko lapansi. Kodi zikumveka zimenezi? Kupondereza anthu a mitundumitundu, kuwapondereza anthu kuti asapeze zacha zabwino. Zeresi ndi mzimu umene nthawi zonse umaonesa zinthu zabwino, koma iweyo usali mu zinthu zacha zabwino. Koma ndimveseseni, makosana, Zeresi salekezera pomwepo. Amaperekadi zabwino zogwirika, koma zochoka kwacha kwa Satana. Kodi zikumveka zimenezi? Ubwenzi kuyamba lero, pomafika mmawa wakagula foni ya 250 kupereka, koma chibwenzi chayamba chayamba zulo. Kodi zikumveka zimenezi? Koma ndapeza chimamuna chota chobeba. Utakwatiwana ndinda ndi Zeresi, zopanda mtunda olo pang'ono. Tiyeni ziyang'aneni mkatikati mwachewo, mukapeza ndi zabwino, koma nthawi yomweyo zimakhala zikukuchotsa pa choonadi chacha cha Mulungu. Muona kuti mzimu wanu sulinso connected ndi Mulungu. Samalani ndi zinthu zabwino. Ndi mzimu uwu umene waononga ana amene amaphunzira msukulu za boarding. Ndi Zeresi, chifukwa amapita ndi kukalowesa ka system kobwerekana zovala kuti azipanga transferring of the evil spirit through zocha zovala. Kodi zikumveka zimenezi? Amene tili ndi ana amene amagona konko ku sukulu, sukulu zamgona konko, tisamalire. Tauze ana kuti kumene mumagona konkoko kuli Zeresi. Amabwera ndi zabwino, amayamba kupereka ubwenzi, friendship. Kodi zikumveka zimenezi? Kwawo kwa mzakoyo ziwanda za umphawi zidakhala kalekale. Kodi zikumveka? Zakhunyu zidakhala kalekale kwawoko, za ufiti zidakhala kalekale kwawoko. Sono zakalamba, zikufuna kusamuka zibwere ku mtundu wanda wako, zidusaku ndi zimabweresa ngati kamgwirizano basi. Kenako ana amayamba kumabwerekana cha zovala. Okondedwa, ndikhulupirireni, ana athu akamabwera kuchoka ku sukulu amapezeka kuti asinthiratu chikhalidwe, chakhala cha mtundu cha wina. Si kanthu kenayo, Zeresi. Kusukuluko amafika pojaira ana kumeneko, kufika pomasinthana nzofunda zomwe. Lero ofunda bulangeti lako ino, akuti nzinzache, akuti ndi friend wache kwambiri amene yoyo amagwirizana naye kwa basi. Kodi zikumveka zimenezi? Mpaka umabwerekana makabudula ankati. Nkhani yosausa chikuchitika pano ncha ndikuti Zeresi amakhala akupanga interchange ma spirit a fuko lina kupita ku fuko cha lina. Lero tikumaona kuti ndili ana 4, koma muli ndi mitundu 4 ya anthu mnyumba, si mtundu umodzi. Chifukwa chacha? Chifukwa cha Zeresi. Antenga kuti? Ku sukulu. Chikhalidwe cha anthu akumpoto mukachiona chikuonekera chachabe chakumeneko, chakudera lina lake ukukoko kuseli uku, chikukaonekera kwa munthu wakumulanje. Naye ziwanda zakumeneko, zakumulanje, zakwa Matipwiri, zazungulira, zapita kuseli kuchenga utuwa uku, zikuzunzana. Iwe nkumaona kuti, ah, Achewa sitikhala chonchi, Ayawo sitikhala cha, Atumbuka sitikhala cha chonchi. Chachavuta ndi chani? Anthu opemphera sitikhala cha chonchi. Akusonya, akupita mkolidomo, akuasonya amayi ake. Zoti chikhalire zimenezo sanatanipo, sanapangepo. Wazitenga kuti? Zeresi, kubwerekana zota zovala. Nkhani yosausa. Tachenjeza ana athu. Ana akupenga misala chifukwa cha zeresi, kubwerekana cha zovala. Kodi zikumveka zimenezi? Tisamale. Ngati unawonjezera katundu, chabwinobwino kagule jumbo kusiyana nkubwereka chikwama, chifukwa china zeresi amazipanikiza muti mmenemo mu dzina la mphevu waya mpaka kukata kukafika pakhomo patundatunda. Ukondedwa, mungoona kuti mnyumbamo mwana chamba pa wachikonda kwambiri chamba, kulephera kumuzuzula, wachikonda kwa basi chamba. Mowa pati? Mowa pamenepo. Kodi kwanu alipo adasutapo mowa? Alipo adamwapo? Palibe. Koma uyu wayamba bwanji kumwa? Zeresi anasinthana kumeneku nsapato, uvaleko kangaka lero. Kodi zikumveka zimenezi, okondedwa? Tiyena nathu tapempherere, komanso uthenga uwu taziwise kuti kuli ziwanda za usiku zimene zikuchita zikusokoneza, koma zimabwera ndi zinthu zacha zabwino. Amen, mpingo. Kodi zikumveka zimenezi, okondedwa? Namba 5, mumalota mukudya zabwino, makamaka ndiwo zokoma kwambiri, zimene mmazikonda kwambiri. Kodi zikumveka zimenezi, amayi ndi abambo? Tikaziona zinthu zimenezi, zimakhala ndi ma signs. Zikafika pamene pa chakudyachi, ziwanda zimene zotchedwa zeresi zimabwera ndi nsima, zimabwera ndi mpunga, zimabwera ndi ma spaghetti, zakudya zapamwamba, mabisiketi, ma yoghurt. Amatha kubwera nawo usiku kudzagawa cha nyumba, chipinda ndi chipinda uko, botolo 1 lita, 1 lita ya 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 ucheni ya yoghurt ya 1 lita, 1 lita, kukusiyirani mzipinda. Kodi zikumveka zimenezi? Pakati pa usiku mungomva mwana akunyambitira lilime mpaka pamene pa akuyambira. Amuonesa kombeza, akundyesa kombeza. Ndi zachabe zimenezi. Tikaona zimenezi tipange bwanji? Tiyimirira na Mulungu ndikuyitana Yesu, chifukwa ndi wamphamvu kuposa aliyense. Ameni, mpingo. Choncho usiku tisauderere, ndi woopsa kwambiri. Kuchokera ku ngodya zinayi za dziko lapansi, Satana ndiyerekezi amazipanga release zimenezi. Ndi zimene Davide pa Masalimo 91 verse 1 mpaka 5 akuti umenewu ndi muvi wopita cha usiku, wavulaza anthu ambiri muvi umenewu, ndipo zipaso zake zimaonekera masana tsopano. Ameni, mpingo. Ameni. Kodi zikumveka zimenezi? Tiye timpeze wa namba wa, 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 wa namba 5. Zikoma kwambiri. Amen, ameni. Wa namba 5, wa namba 5 dzina lache ndi Gustino, amene ndamtenganso pa kolona wa Chikatolika, ndi namba 3. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni. Ameneyi ndi wosausaso naye kwambiri. Amamenya nkhondo koma usiku, nkhondo koma cha usiku. Ndiye chimene amapanga Gustino akamamenya nkhondo zimenezi, chizindikiro namba 1 kuti Gustino akundivuta ndi tulo sugona. Kazikumveka zimenezi? Sugona. Ameneyi wayika anthu pa drip ya Valium, kumamwa cha kuti ata agone. Zina lake ndinda Gustino. Ndi wachabe. Tulo timata. Mukadzaona kuti mukupita pa bedi, mukuchita struggle kutembenukira uku, kutembenukira kwinaku, kutembenukira uku, mwadya, muli ndi kalikonse, chiyembekezo cha mawa muli nacho, chilichonse, andigayira ufa, anditapira anzanga, ndili nawo, koma osatanibe, osagona. Chavuta nchani? Okondedwa, mpingo wa Mulungu, tentidzuke, kuli nkhondo usiku. Davide akuti pakati pa usiku pali mivi imene imadusa kusokoneza ana a Mulungu. Kodi zikumveka zimene zokondedwa? Ameni, mpingo. Ameni, mpingo. Gustino ndi wachabe kwambiri. Amapanga zimene zingakhale kwa ana ang'ono ang'ono a nyumba, kwasowesa cha mmene mwayambira kucheza nako kamwana, kukatembenuzira kuti mwina kagona, kuyika pa bedi kuti mwina kagona, kukaonesa katuni, osagona mwana usiku mpaka 11. Mwana mmaso muli ngwe. Musansekerere, gwirani pakhosi, pempherani. Gustino out. Kodi zikumveka zimenezi? Thamangisireni kunja, osangomuyang'ana. Kodi zikumveka izi? Amasausa mtendere mwana osagona, cha tulo usapezeka. Kodi tili limodzi zimenezi, okondedwa? Ndi ziwanda, koma zimagwira ntchito. Ndipo ziwanda zimene zokondedwa zimasangalala kwambiri kuyambira cha ma 11 mpaka na 4 am, mpamene zimanyamuka kumata kumapita. Ripoti libwera kuchoka ku sukulu kapena ku ntchito kapena pa geni: "Amayi, mukugonatu, timafunsako kuti ujeni mbale mmapanga bwanji yachinja ujeni yaya mpunga usiku sunata sunagone pa zifukwa zosata zosakwanira." Tamverani okondedwa, Gustino akalowa mwa abambo, chizindikiro namba 1 ndi kuusa moyo. Akakona akata 2 3 minutes, 5 minutes, amakhala akukangana ndi maganizo a mtundu wina achilendo. Wayika maganizo amene sakuyenera kutanimo kukhalamo iyayi, koma kuti anene manyazi yakusopota poyambira. Usasekere kuti ayi Devi kamapanga abambo andani azuseni. Kodi zikumveka zimenezi bwanji? Kodi akulu aya palibe kuti iyayi palipo tentipemphere. Amene ndi ndani? Gustino. Iwe mmene wayambira muja, bambo wa Devi, ukuusa moyo kuti ncha Mungu ayang'ana apempherereni kapena apemphere yekha munthu amene mpingo. Gustino amasawisa cha amathawisa tulo, ndi wachabe kwambiri. Namba 2, chizindikiro chosonyeza kuti Gustino akundivuta: thupi limaphwanya nthawi imene mukungokwera kufika pa bedi. Pa nthawi yomwe muona miyendo wa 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 monsemu wa wa, thupi kuyamba kuta kuyamba kuphwanya. Kumwa Panado kuona kuti sizikutanibe, sizikuthandiza. Pwa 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 pwa, basi mpaka cha ma 3 2, basi muona watopa yekha, basi wa thupi lija zi ngati umanama kumuuza nzako kuti koma thupi sinimata sinimapeza ngati umanama. Kodi zikumveka zimenezi okondedwa? Tikadzaona kuti thupi likungophwanya wamba wamba popanda zifukwa zokwanira, tisavutike ndi madoto langu tidyera ndalama. Ndi Gustino, akufunika kuta kupemphera. Ameni mpingo. Okondedwa, zimenezi ndi nkhondo za usiku. Koma ndibwereze pano kufotokoza kunena kuti ziwanda izi zimakhala ndi mapulogalamu zikamapanga ntchito zawo kuti zikaononge ndi kusokoneza chimene chikufunika kuti chikhale bwino. Ameni mpingo. Kodi ndi angati akuzunzika zimenezi? Tamverani okondedwa, mutu umayamba kuwawa koma usiku wokha. Kukamacha mama mutu wata wasiya. Matenda anji? Simungapitenso kuchipatala mukanena kuti mukudwala chifukwa zimangowawa cha usiku wokha. Ndi ziwanda zimenezi zimalowa. Chimene zimapanga Gustino ndi kupumira. Gustino samampanga munthu atake ali poteropo. Ali ndi chizolowezi chomuyimira munthu pafupi apa ndendende, mugundane mpaka mpweya ulowecha mpweya wake wa iye ulowe mthupi mwenda mwa iweyo. Mapeto ake umaliona kuti thupi likunyong'onya kapena mutu ukuta kapena mutu ukupweteka koma zachilendo. Amene mitu imangopweteka wambawamba, si BP, si chani, koma mutu umangota umangowawa. Okondedwa, amenenu mukufunika chipatala cha Mulungu, mapemphero, Mzimu Woyera akukhuzeni mwapaderadera, Yesu Khristu akukhuzeni mwapaderadera mpaka chipulumutso cha thupi lanu chichitike, chifukwa simungapembeze bwino uku ziwanda zikulowaso momwemo. Kodi zithandiza ngati chilichonse? Okondedwa, Yesu koma ndi wamphamvu amene ndi wokwanisa kuchosa zinthu ziti zimenezi. Tiye tikhale serious pa Mulungu, tichipeza chipulumutso. Tikulema chifukwa ntchito yake ndikulemetsa opatulika awamwambamwamba, kwatopetsa. Ndi ntchito yanda ya Satana ndiyerekezi. Ameni mpingo. Ameni. Kodi zikumveka zimenezi? Ntchito yachitatu kapena yachinayi ya Gustino: mumamva kusafuna kulankhulidwa. Muzangoziwa kuti munthune Gustino wandita. Kodi zikumveka zimenezi? Umamva kusafuna cha kulankhulidwa. Mukangoaona kuchoka uko, waya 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 waya, basi kaya mulinka galimoto, makiyi basi fwapa angu aponyapa, waya waya, basi ulendo pogona basi kangalala ndita yomwe pomwepo. Mwaswera bwanja baba uje mwino? Muzangoziwa kuti uyu ndinda Gustino. Kodi zikumveka zimenezi? Nawe ukamuona mzako akubwerapo, kuboweka naye, osafuna kunta kulephera kuti amayi aucheni ndi chafuna lichani, palibe, palibe, tangomwani tiyo, sukufuna kuta kulankhulidwa. Limafika tsiku, makosana, loti kuchoka mama mpaka madzulo anzako okhala naye nyumba imodzi kumamumva kutopetsa akamakulankhula, ukungofuna ukhale pacha. Ena ndesabisa, amachita kunena kuti, "Ah, ine lerolo ndikumva kukhala ndekha, sindifuna kulankhula ninda." Basi, muna werere wakalowa kucha kuchipinda, wangokhala alicha aliphee koma basopo, chifukwa iyeyi akamaka kupachika nyumba ali ndi nzache, nzache wa Gustino. Mundimve makosana, apa palibe koma ndi mtchule amene zina lache amamutcha kuti Asalamu ochosa cha mtendere, amene amakuperekeza mpaka na kukazimangirira. Amayamba 1 Gustino kukuchosa pakati panda panzako, ukhale cha wekha, ndi amabwera nda Asalamu kuzakuuza kuti waliona dzikoli ndi 2 mita, lachepa kwa basi, iwe palibe mene ungata ungakhale, komanso ndi palibe amene amakukonda pamene uli pa iweyo. Choti chingakuthandiza ndikungochoka dziko liti limene nthawi yomweyo kuyamba kuyang'ana kuli cha kuli chingwe, ndi amachosa manthaso. Inu simandabwa munthu wozimangirira, mumaganiza kuti amakhala panomo kudzipha, kudzipha mukuisa chamasewera, mumaganiza kuti amangokhala basi? Ameneyi ndi nzache Asalamu, ndi amene wakhala kupachika anthu ambirimbiri. Ameni mpingo. Kotero kuti ziwanda zimenezi ntchito yake zimagwira chani, okondedwa? Zimagwira ntchito usiku. Tili limodzi kodi pamenepo? Ameni, ameni. Kodi tili limodzi eti? Ameni. Choncho tamverani okondedwa, chinthu cha namba 6, kapena kuti chiwanda namba 6, ndiye kuti tasala ndi mmodzi momwe mwake. Ameneyi dzina lake ndi Malikamauti. Kodi zikumveka zimenezi? Ameneyi ntchito yake, kunena zoona, izizi ndi ziwanda za imfa zimene zimagwira ntchito usiku. Likulu lawo lili kuchipatala. Kazikumveka zimenezi? Amakonda kukhazikika m'manyumba mmene muli matenda. Kazikumveka zimenezi? Ndi chifukwa chake chiwerengero cha anthu ambiri amafa cha usiku. Mkulu wake ndi uti? Ndi amene. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni mpingo, ameni mpingo. Now, ngati muli ndi matenda mnyumba, kufa kulipo ndithu, anthu titani ndithu, tifa ndithu, koma ndi udindo wathu kupemphera kuzuzula malikamauti pa matenda amene ali mnyumba mwanu. Mudzaona kuti mama mpaka kwata kwacha, koma amene anali serious, koma mama akwata mpaka kwacha. Chifukwa chani? Mwanthamangisa nda malikamauti, chifukwa iyeyi amapezerera, amatengerapo advantage pakudwala kwa anthu, ndipo amakhala m'makumbi, m'malo mmene muli odwala, ndi amakhazikika kucha kuchipatala. Kodi zikumveka izi? Wabwinobwino, anazuka bwino, anadya, anapanga chilichonse, koma amene anagona basi wagona chonse, alephera kuyitana atwaibu, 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 basi wo atwaibu anga o atwaibu wapita pa zifukwa zosata zosakwanira bwino. Kodi mukundimva makosana? Izi ziwanda izi zimagwira ntchito chani? Usiku. Tamverani, ntchito namba 1, zimayika matenda olenga amene chipatala chimakuwuzani kuti munthuyu alibe cha alibe matenda. Dzina lake ndi nda malikamauti. Kumene uli dokotalako, umayeza ku labuko, ukamuyeza munthu ndi kumpeza kuti alibe cha, koma munthu yakudwala, kusanza, akutsegula, koma alibe cha zizindikiro zonse zoti akudwala, iwe ukuziona, koma machini ako alibe, singagwire, chifukwa ziwanda sizimalola thermometer. Kodi zikumveka zimenezi? Ziwanda sizimalola cha sizimavomera. Ukapeza matenda ngati amenewo, itana opemphera, chifukwa ndi malikamauti, matenda acha aziwanda. Kazikumveka zimenezi? Iye ntchito yake ndi kuyika cha matenda m'matupi mwa anthu. Ndi wachabe, salekezera pomwepo ayi, ndi mwini wake wa nthenda za zizizi ngati BP. Kazikumveka zimenezi? Ameni mpingo. Ntchito yake ndicha ndi imeneyo, kulenga ma BP osadziwika bwino patundatunda basi, papapapapa basi, munthu wata munthu wamwalira. Ndi ziwanda zachabe, zimayenda cha usiku. Sono uwu ndi udindo wa ife m'manyumba mwathu, tikakhalanso ndi odwala tizidziwa kuti kuli chiwanda namba 6, kalonga namba 6, Malikamauti, amayenda kuchosa miyoyo ya anthu usiku. Kazikumveka zimenezi? Kapena kupasula usiku, kubweresa nthenda zosausa usiku. Ziwanda zake ndi chiti? Ndi chimenechi. Kazikumveka zimenezi? Ameni mpingo. Tiye timvane pano, timalize okondedwa ndi chiwanda namba 7. Amen. Ameneyi dzina lake ndi Kekeyasi. Kazikumveka zimenezi? Ntchito yake ndi nda ndi Kekeyasi ameneyu. Kekeyasiyu ntchito zimene amagwira zimadabwisa pang'ono, koma ntchito yake ya mkulu ameneyi ndi kubweresa mikangano. Mpofunika mundimvese, chifukwa ntchito yake ikufanana pang'ono ndi uti oyamba uja. Kazikumveka kaya? Koma uyu ndi wapaderadera, amabweresa cha mikangano. Kekeyasi ndi wachabe kwambiri ameneyu, ndi mwini wake video ya usiku, amayika disk mutu mwa munthu. Kazikumveka zimenezi? Akatenga mnyamata uko ndikumbweresa, ndikumulowesa ncha mubongo mwako. Akatenga mkazako uko ndikualumikizisa, nkukuonetsa kuti amenewa amayenda cha amayenda ndi awa. Kazikumveka zimenezi? Ndi wachabe kwambiri. Nthawi zonse umboni wosonyeza kuti ineyo Kekeyasi ali mkati mwanda mwaine ndi nsanje yopanda umboni. Kazikumveka zimenezi? Nsanje yopanda cha umboni. Ulibe umboni uliwonse kuti kazako ali ndi chibwezi, koma ingo ndungunduba nthawi zonse kumangomuona kuti ali kuloji. Kodi zikumveka zimene? Nthawi zonse kumangomuona kuti pamene pande kuti sanagone ali kananji uyiwale data yosazimisa. Nthawi zonse kumangomuona kuti ukucheza ndi ndani. Nde ukucheza ndi ndani? Ah, bambo, ndicheze ndi ndani? Munthu ndagona. E, naona data sunata unali pa line kaya nayiwala kaya mangoti ndi usiku nanzanu nata nagona. Ndiye uyuyu Kekeyasiyu amabwera kuti apapa akucheza ndi auje pamene pachatu amikisuna, amangocheza nawo yayi, amapanga nawo zakuti. So amakuuza zinthu zoti palibe. Kazikumveka zimenezi? Ndiye chifukwa cha chimenecho amakapita tsopano kukabereka mkangano mmakomo mwa anthu. Okondedwa, anthu apweteka azikazi awo, kwamenya koopsa, kwakhapa koopsa, pa zifukwa zoti mkazi sadata sadapange. Kodi zikumveka zimenezi? Anthu tapweteka chana athu omwe, kwamenya kwa basi, namene ukuonekeramo ane uli ndi chani basi, uli ndi chibwezi basi. Ah, amama, ine ndachitenga kuti uli nacho. Ine ndikuti iwe uli nacho diso patunda cho nsima ya ine suta sudya sumukammana nsima. Nsima yadye ndi nda adye ndi amene Kekeyasi, ndi amene ati adye nsima imene. Kodi zikumveka zimene, zokondedwa? Ntchito yake iyeyi ndi kulenga cha mikangano pakati pathu amayi ndi abambo. Ndimafuna kuti inu ndi ine lero timvane komanso kumvesesa bwinobwino ntchito zacha za zinthu zimenezi. Chabwino okondedwa, tamverani. Chizindikiro choyamba ndi monga ndanena kuti amakuonesani kanema wa zinthu zoti palibe ngati cha zilipo, ndi amakupasani nsanje yopanda nayo cha umboni. Kodi zikumveka zimene, zokondedwa? Mukazachiona chimenechi chakugwira iweyo mzibambo, chakugwira iweyo mzimayi, Ungodziwa kuti munthune ndikusowa cha mapemphero. Anthutu akuyenda ndi zimenezi, uniform ya kutchalichi ili mthupi, ndikumapita nayo ncha mapemphero, ndikumayenda zinthu zonse nkumata, udikoni nkumata, uchurch elder nkumata, koma akuyenda ndi nda kekeyasi. Sikumveka zimenezi? Kodi sikumveka zimenezi? Machurch elder akumalondola azimayi kudolika kukasuzumira, aone kuti akaweruka ayenda bwanji, chifukwa kekeyasi anawuza kuti kumeneku kuli chaniso, kuli amuna. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi ziwanda zachabe, chifukwa zimabweresa cha mkangano. Makosana, ine ndimati inu ndi ine lero timvane komanso kutsimikizirana kuti tumwayi ulipo pamaso pa Yesu Khristu, umene tikapita kwa Ambuye ndi kupemphera tikhoza kuzimisa miviti imeneyi. Ndangati ku dziko lapansi amene mwaswa ziyanjano, amene mwalephera kupeza zabwino, amene mukutetezedwa ndi ziwanda, amene mwalandira zabwino kuchoka kucha kuchoka ku ziwanda. Okondedwa, ndi ambiri tonsefe kuthekera tili nako komasuka ku zinthu zimenezi, chifukwa Yesu ntchito yake ndi kupulumutsa anthu amene agwidwa ndi mphamvu za mizimu yoyipa. Kotero kuti ziperekeni ngati chimodzi mwa zizindikiro zimene ndafotokozazi zimachitika ndi inu, musachilekerere chinthucho chikuchokera ku mdima. Mukufunika kupempha chithandizo kwa Mulungu kuti akumasuleni. Ameni. Mpingo, Ambuye akudaliseni chifukwa chakumvesera. Amen. Amen. Ayi, zikomo kwambiri makosana nonse chifukwa chakukhala pamene pokumvetsera mwachidwi. Mawanso tipitiriza ndithu kupasirani maumboni osiyanasiyana. Ambuye akudaliseni. Zikomo.